Бачунеб такбирги хъолеб къурбанги Къадирас, муъминал, къабул гьабеги. Гьабураб лъикӀлъиги лъикӀаб гӀамалги, дуниял толеб къоялъ къаданиб чӀаги. Гьисинал чӀахӀиял хатӀаби чурун, чурхдузе сахлъиги санаца кьеги. Хъураб нужер къурбан, къурбанул бутӀа сираталъул кьода кумеклъун чӀаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, дир хириял аварал, Бичасул цӀубгун рахӀмат цӀалъун тӀаде чвахаял тӀолго бусурбаби, баркула киназдаго бусурбабазул хирияб байрам — Къурбан къо. Ибрагьимгун Исмаилан къабулаб къурбан нилъер гьаб батаги, я Аллагь, батаги щивав инсанасе баракат-рахӀмат босун бачӀараб. Гьаб Къурбан къоялдаса тӀасияб Къурбан къо щвезегӀан балагьал, къварилъаби, захӀмалъабазда цӀунун БетӀергьан Аллагьас тӀолго Дагъистанги бусурбабиги хьихьаги. Нилъер гьабулебщинаб жо баракат лъеги, баракат гьечӀелдаса рикӀкӀадараги, Аллагьасе бокьараб бокьизабеги, гьесда рихараб рихинабеги. Дуниялгун ахират рохараб кьеги, руссун нилъ унеб рукъ нуралъул цӀеги. Аллагьумма амин.